abantu bamaze kuzana amakarubira mu makamyo n'ubu ariko araza mugabo iyo karubira ijahe dusubize iki hano dusabe dusubize igihano cyo kwica igihano cyo kwica uwo bafasha ari kwiba iyo karubira kuko no gusubiza igihugu no gutera ingorane abene igihugu muvuga bace bamwica kumbure byogabanuka. Inshuti bagenzi b'ikinyamakuru Itara Burundi turabaramukije bamwe mwaramutse abandi mwiriwe bivanye naho muherereye. Reka twashikirize amakuru avugwa kuri inogerekenezo rya 20 ruheshi umwaka wa 2024. Umushoferi wo kuri misiyoni y'ishengero rya Panekoti ya Ntahangwa mu gisagara ca Bujumbura yitwa Daniel Barutwanayo yatondeye igitoro ku igenekerezo rya 18 ruheshi umwaka wa 2024 aca atwarwa n'imodoka y'iperereza umuryango wiwe nturamenya hapfungiwe. Nkuko amakuru ashikira ikinyamakuru Itara Burundi abivuga, Daniel Imbonerakure yemera ivuka muri zone Mitakataka akaba yarasanzwe ari no mu batwara uwo mutumba yagiye gutondera igitoro nk'abandi bose kuri station atwaye imodoka yo mu bwoko bw'ibeni yarasanzwe nyonga yo kuri misiyoni y'ishengero rya Ntahangwa muri Panekoti. Bararindira ko agaruka barabura na rya yarasanzwe ataha ku rusengero rwa Panekoti ku Ntahangwa hama agataha iwe mu mpera z'indwi. Ubutumwa bwa nyuma bivugwa ko yanditse bavuga ngo jewe imodoka yo muri documentation irantwaye. Kuva uwo munsi telefone ziwe zose zirasubira gukora. Umuryango wiwe waramenyeshejwe aya makuru ko uwabo yatwawe n'imodoka y'iperereza. Ejo kwa gatatu niho baza kubaza ku kazi aho umushoferi Daniel yarasanzwe akorera barabura. N'umubabaro n'agahinda kenshi umupfasoni wiwe akaba yaragerageje kurondera mu busho bwose arahebura, ariko gutabaza umuryango wiwe bakamufasha kurondera aho Daniel yobapfungiwe ariko barabura. Basaba uwo yarafashe Daniel Barutwanayo ko yobimenyesha umuryango aho apfungiwe n'ico apfungiwe kugira ngo umutima usubire mu nda. Amakuru tubandanya turonka avuga yuko Daniel Barutwanayo yarasanzwe ari Imbonerakure yatondana ku kazi impuzu z'umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD canke izicapye ko umuhisi Petero Nkurunziza, kandi ko yari yaragwanye mu ishamba uwo mugambwe ukiri umuhari mu ishamba. Tubamenyeshe ko umukuru w'inama nshingamateka Daniel Gerazi Ndabirabe yaheruka gusaba ko igihano cyo gupfa cogarukanwa mu Burundi bakica abanyegeza igitoro. Akaba yabivuze mu ikoraniro ryabereye mu nama nshingamateka ku igenekerezo rya 13 kwezi kwa gatandatu umwaka wa 2024. Bikaba byateye ubwoba abatari bake bibaza yuko ahubwo ico kigano kiba gitanguye gufata abatondera igitoro. Ivyo bikaba biruko mu gihe hariho akavideo kamaze imisi gatembera ku mbuga ngurukana bumenyi kerekana umushinga amateka Gerazi Ndabirabe ariko anywesha igitoro ca magendo ku mabido. Reka tubumvishe umushinga amateka Daniel Gerazi. Mwamwe muvuga ngo mugabo kintu cya karubira naho ndibaza abantu bari kunyegeza amakarubira mu mazu, umuntu wagafatanwa 5 ml de carburant 3 ml de carburant mu nzu, uyo abikorera iki? Mugacambuka ko ta karubira ihari, kandi muri bamwe usanga ari abantu banyegeza mu mazu canke abagenzi banyu mugahora, hanyuma bagaca bagaruka bakagurisha amahera menshi, hanyuma bagaca bitangaza kumwe abazungu batugira. Abazungu batwaye impoza les conditions zidukenesha, hanyuma bagaca bagaruka abazungu bifata mu mafigo batwenga ngo ibihugu bya Afrika ntibizijya bitera imbere, kandi bariko badusahura. Namwe ntimukore nk'uko banyegeze karubira ngo kugira karubira ntiboneke abantu bagumuke. Ahubwo mwari kuvuga muti kugira ngo karubira iri hano mu Burundi abantu bamaze kuzana amakarubira mu makamyo n'ubu ariko araza mugabo iyo karubira ijahe
dusubize igihano dusabe dusubize igihano cyo kwica igihano cyo kwica uwo bafasha ari kwiba iyo karubira kuko no gusubiza igihugu no gutera ingorane abene igihugu muvuga bace bamwica kumbure vyogabanuka ariko twebwe ntidukereye twebwe nyene ntitushireho twebwe nyene twitera ingorane hanyuma tuvuga ngo leta ntiri kuyakora abantu rara badasinziriye muri leta kugira ngo icyo gitoro kiboneke mbegaho harimo ibintu bimwe muvuga kumbura umuntu akibaza ko kumbura hariho bimwe mutabona nta bantu bava hano bakagenda kuvuga hanze ngo Burundi mubi igitoro ngo ubundi ngo ntibushoboye kuriya nta bantu b'abarundi ibyo ko mutabivuga amugacho mukavuga ngo igitoro kize hano bakinyegeze abandi birukanye ngo itoro ntikize abo bose ntabo muvuga ntabo mubona ikibazo cy'igitoro ntabwo ari kibe cy'igitoro ni ikibazo cy'abantu none uza kunyegeza igitoro uvoma mu magunguru uza kubika kandi uzi ko n'abarundi bagenzi bakeneye igitoro icyo gitoro ni leta ibatanze amadevize kugira ngo icyo gitoro kize kuneza abene gihugu noneho kubera kucyazuza kwegeranya kugira ngo ukigishora mu Rwanda cyangwa gishora handi handi tutaze none wewe ushaka iki mugabo mubakoma induru gacubu wa mbere murakoze naho butaha